Hello guys, jotona ani tini gadar video go lamsogo tini hingkai nogo Saichong Kam kwrwi tabo hingkai kam paileya tui rok narogo nokni kam khlai tongo Saichong no ama borok hingkai doctor thangjak sorry hamya tini nogo musuk bwsarok khajak nogo kwrwi kam paileya tabo kheto o thana nai tongo musuk digra sena bagwi konai tungmani satung tungmani salbo ekdom thana ni chakorwi tei phano mathango sati hingoi thanai kheto o musuk digra sena bagwi tabuk thang tongo kheto phaichingo iko hai gondras khum motom barui tongo lama o tabuk iko yang hai tini para lama kheto phaiching thang tongo ang iko yango musuk hingkai satung tungjagui tongbai kheta satungo musuk bisi somoi tonikhai lengjagui iko nahai tongkha musuk yango tei kaisa musuk hingkai iko nahai tongkha ano nuhugui phaima nuhugui nahai tongkha ta tabuk thangna kho iko yango hingkai kheto tabuk ang kheto phai sokpaikha nokbar suru suru kheto o hingkai gari rok kobon thangbaikha waisubino iko yango kheto awor ke musuk iko ada chai tongo yango musuk bwsa obokhai yango tei masa hingke musuk buma gai obokhai kainai musuk tabo hingke ano nahai tongo ta tombono digra seya hinui iko borok nukha hingkai digra sejana bagui bwsai tongo ke musuk digra sebai akon bai naidi ko ang tam manphaikha ko nala o khangrai mal tongo hingkai khangrai rok muipifaikha nogo tlango mui songchanai khangrai no oro mogo khangrai no dai rikha iko muya kongsa phaiui toni rijak obono diboni mui songnai tam songnai naigra nakho ke muya kongsa no chakhui songoi rikha tabo oro lebu budai khol tongo chakhui o rina bagui tinok ni no lebu ke iko yango ama borok khaikha auto gari bai iko abo video toni sina suja tui no ama no hagana kho borok moi bo bokhorni hingjak iko naidi bithi rok tinong bithi kwbangma nahadi bithi ekdom dami dami bithi obo naidi injection buso dam no phunukgano ang iko omo ekdom nahadi 1442 taka omo dam sinai buso dam obo tebo bithi kwbangma tongo ang nongno phunuknai bithi mangpi nogo sorry hamya rang rok sikurikha bithi paimang paimang hinogo nok suida kuna kuni bithi mang bangsugui tongkha iko bobo bithi kwtal tubumani obo ayurvedic bithi yango khai kobiraji bithi ko botol koto koto kainui obo sprite botol o dai toni rijak bithi si obo yango bo bag kaisa bithi dajak sugoi tei bisi baksa kai khibi rok hoja phata rok tongo tei oro oborok khai tabuk tei chaliya phono oro toni dikhata bag o bithi rangma gana chaimaya ngoi toni ribaikha chawui hamya hingkai ba bithi odek modek chawui toni dikhate kifili o manliya bithi no omo khai file rok yango bo kwbangma file rok khitajak nok asta bithi mang paina rang rok kwrwikha.